Pronto? Pronto, 'a casa 'e Patepì? Sì, chi si tu? Buonasera. Ce sto male. Buonasera. Come? Ce sto male. No, non ci sta Maria. Scusatemi un poco. I qua mi stanno trattando malamente i figli miei. Voglio sapere come Ah. ci fa per venire là. Mi hanno parlato un Quello po'. sì. Io, e Marigliano. Quello sì. E Marigliano. E, e Marigliano? Ah, Eh, tengo 74 anni. eh. Eh, e piglio 1.800 e pensione. Mm. Me ne voglio venire là. Ecco qua. Come si fa? Eh, vabbè. Eh, non vi preoccupate, facetemi sapere, eh, se sono un numero questo, magari vi chiamo. Ha segnato il numero mio. E dici, chiamo, Allora, 081 081, poi, 3 3 4 3, 3, 4, 24 poi, 24, 79 79, 16 16, ancora. 36. Eh, Aspettate, facciamo il telefono.